Yang begini nih, yang kagak gue demen nih. Ah, iyalah, gue mau lewat pakai banjir. Huh. Payah, payah. Pada rajin-rajin banget buang sampah sembarangan, jadi bikin banjir. Ah, iyalah. Kapan bisa bebas banjir? Kalau nggak dari diri sendiri. Ada kesadaran diri sendiri, jangan pada buang sampah sembarangan, makanya tuh jadi banjir. Ah. Emang pada sambil geledek kerjaan, pada buang sampah aja sembarangan. Ah, bikin gua susah. Gua mau main juga ah ke kota, pakai ada acara banjir yang gua mau lewatin. Emang pada buang sampah pada sembarangan aja sih. Kagak pada mikir akibatnya. Gini nih, kalau orang pada otaknya dangkal mah sambil geledek, sialan dangkalan kalau kata-kata orang Betawi mah. Ah, ini gua kesal banget gua. Ah. Akhirnya ketemu daratan juga gua. Ah, mana-mana banjir. Ah, ah. Gini nih nasib nih. Ah, wah. Ya ini sengsara banget. Gua mau kemana-mana ini. Ah, gila. Bener-bener lah lagu-lagunya dah. Ah. Orang pada buang sampah sembarangan sih, jadi bikin banjir. Ah. Segala salahin siapa, salahin lu pada buang sampah sembarangan sih. Ah. Udah keren gini kita nyebur-nyebur di comberan, coba itu bayangin dah. Hah, lah. Wah, pas banget itu ada warung tuh. Ah, ilah, malah adem banget itu warung. Gua mesen teh manis nih, es teh manis biar ada seger dikit gua. Wih, iya ada lontong, mantap banget dah, malah perut lapar lagi dah. Ah. Bang, lontong bang, bayarin saya bang ya. Wah, asik lah kalau ini namanya rezeki anak soleh dibayarin. Saya mah es teh manis aja bang. Nah, es teh manis dah, melontong dah. Ini gorengan habis sih pak, gorengan pak. Ini lagi mau digoreng ah. Oh lagi mau digoreng, orang Sunda nih bukan orang Betawi. Kok saya aus banget ini neng. Mau apa? Es teh manis ada? Ada, Ah. bentar ya. Iya, ditungguin dah. Ya mati ah, sekarang zaman Iya. ya, gila. Cepet amat jadi kayak di sinetron. Udah disiapin. Emang lagi aus banget ini. Banjir mulu neng sono. Kita mau kemari banjir ini, bener-bener kebangetan banget ah. Ada buang sampah sembarangan aja habisnya. Bener-bener ya. Biasanya mah di sini rame kali ya orang yang pada nongkrong kemari ya. Rame ya, pada beli lontong, beli gorengan. Ngopi ada, apa nalin ya es teh manis ada, terus mah seger banget dah. Enak banget dah. Kalau tengah hari bentar tadi keluar, panas banget. Karena es teh manis, jadi seger. Kalau gerah banget ini ya. Nyelekap mau hujan lagi nih, banjir lagi aja. Tuh jalanan yang tadi gue lewatin dah. Ah. Dari balik mobil merah nah. Bau-bau si Madun nih kayaknya nih. Ada dia kali di sini ya. Ah, gua endusin dulu dah. Dun, lo ngapain di sini, Dun? Ngapain di sini? Lah, gua mah lagi nyantai aja ini, lagi ngeteh, panas banget. Ah, mana-mana banjir, gua mau kemari banjir. Apa gue juga tadi blok-blokan tuh lo kebun. Banjir juga di kebun. Blok-blokan. Lo ngomong-ngomong dari mana lo rapi banget bawa tas lo? Gue habis tagih kreditan gue, Sa. Lalu kan minta kredit. Iya, alhamdulillah dimodalin sama temen. Oh, dimodalin. Ini terakhir dong lah. Haus gue. Gak ada lagi, itu habis batu esnya. Ya, Mau. elah. Ah, Suruh tutup aja nih warung. Eh, buset dah. Orang di datang suruh tutup. Tutup. Lu bangetan banget ah. Join deh, join, join. Join lo minum dah. Rabies nggak nih? Agak. Ah. Gua mau kemana lagi gua ya? Tadi gua mau ke kota, males banget hawanya. Itu ganteng amat tuh. Ya gua, lu baru tahu gua apa? Gayanya kayak tempo dulu. Mun keren kan Iya, gaya kayak gua. tempo dulu. Tahun 90-an apa 80-an tuh. Kok ini kan belum saya bayar. Ntar yang bayar si Pian aja ya. Ah, gua aja minta traktir, jangan kok dia aja yang bayar. Emang apa? Gue lagi baru sedikit. Eh, yang penting kan Baru dapat 5.000. di kan lu ada duit. Ya 5.000, ini berapa ini? Ini 3.000. Ini gua minta beliin obat rematik. Gua beli obatnya gua dulu dah. Udah sana ada duitnya nggak? Duit mah ada dah, dikit-dikit dah kalau buat Nah, beli ini obat es mah. bayar dulu. Lu yang bayar lah. Ya udah sana dah. Ya. Ya, hati-hati lu. Madun, madun aya-aya wae. Emak sakit dia yang jalan kaki. Ah, ini es urusannya belum bayar nih. Ah, mumpung kagak ada orang ini. Mau kabur ah. Bodo amat, gua mau bayar. Nama kampung gitu gitu. Gitu.